Dzień dobry, ja nazywam się Sebastian Szczerek i witamy na oficjalnej ceremonii ważenia przed galą Silesian MMA 15 w Krakowie. Na początku chcę przedstawić wszystkich sponsorów i partnerów naszego wydarzenia. Montostal Silesia, Aqua Woda Sodowa, Superbutelki.pl, Power Meal Catering Dietetyczny, DBX Bushido, Krowa Mać Burger z Kraków, Show Your Strength, Paka od Zwierzaka, Druk Appla, Terapia Manualna Ali Nurbaganow, Grupa Wolf, Hero Farm, suplementy i peptydy, Zintegrowana służba ratownicza, Climax, Panomedia, Deep Energy Conner Events, CBD Med, Maksymilian Prusak. Zapraszam serdecznie na scenę nasze piękne Ring Girls i poproszę o brawa. Zapraszam dziewczynę. Już w piątek w hali Suche Stawy w Krakowie czeka nas 11 emocjonujących pojedynków w formulach pięściarskich, MMA. Także rozpoczynamy naszą oficjalną ceremonię ważenia. Jako pierwszego z zawodników zapraszam Krzysztof Panna, klub Fightman Bochnia. $64,700. Jego rywalem będzie Hubert Mroczek, klub Nemesis Team. $66,200. Walka odbędzie się w limicie 66 kg. Face to face, panowie. Pozycja bokserska. Ogromne brawa dla obu zawodników. Pragnę wspomnieć, że przed tym pojedynkiem odbędzie się również walka dzieciaków w MMA w kategorii do 44 kg. Będzie to walka MMA, ale bez uderzeń na głowę, a zmierzą się w niej Kasper Przybilski z klubu Kohorta Poznań i Tyson Kwiatkowski z klubu Ankos MMA i Porada Fight Leszno. Kolejny pojedynek, który jutro się odbędzie się w formule pięściarskiej w kategorii do 71 kg. Aczkolwiek dzisiaj obu panów nie zobaczymy na ważeniu, lecz jednak jutro w klatce na pewno zapewnią nam niesamowite pięściarskie fajerwerki. A będą nimi Konrad Romik z klubu Matyja Boxing Academy kontra Kamil Zuzewicz z Hutnika Kraków, sekcja bokserska. Wracamy do naszego ważenia. Kategoria 70 kg. Zapraszam na wagę Tymoteusza Senkowskiego z klubu Faktory Oświęcim. $68,800. Jego przeciwnikiem będzie Julian Bandrowczak, klub Boom Boxing Studio. $74,400. I face to face, panowie. Głębokie spojrzenie. Ta walka rozpoczyna już się teraz. Pozycja bokserska. Wielkie brawa dla Tymoteusza Juliana. Przechodzimy do kolejnej walki w kategorii 68 kg. Jako pierwszy na naszej wadze zaprezentuje się Adrian Rak z klubu MMA Solo Team Namysłów. $68,500. Jego rywalem będzie Mateusz Drozd, Kotwica MMA Team. Mateusz wniósł na wagę 65,5 kg. Mamy pierwszy steer down między oboma zawodnikami. Może kilka słów? Jutro będą słowa. Jutro pogadamy. To zapraszamy do pozycji bokserskiej.
Wielkie brawa. Kolejny pojedynek na jutrzejszej gali odbędzie się w boksie w kategorii do 90 kg. Dzisiaj obu panów nie ma niestety na ważeniu, ale jutro w klatce zapewne będzie niesamowita bitka. A zmierzą się w tej walce Dominik Taraszka z klubu Filabora Promotions kontra Bartosz Wypchał z Hutnika Kraków, sekcja bokserska. Wracamy do naszego ważenia. Kategoria 70 kg. Krzysztof Lipiński, MMA Akademii Kraków. 70 kg i 600 gram. Jego oponentem będzie Olivier Lenart z klubu Kotwica MMA Team. ...70 kg, 900 gram, wielkie brawa! I zapraszamy do face to face. Może tutaj chłopaki coś do siebie powiecie przed tym pojedynkiem? Jutro będzie zabawa. Dokładnie. Tajemniczo. Zapraszamy do pozycji bokserskiej. Poproszę o wielkie brawa dla obu panów. I ostatni pojedynek w semi-pro na jutrzejszej karcie walk gali Silesian MMA 15, a zmierzą się w nim w kategorii 77 kg. Jako pierwszy zaprezentuje się dzisiaj Jakub Wojtaczka, Kotwica MMA Team. ...77,500. Jego rywalem z grapplingu Kraków będzie Jarek Maciusik. Identycznie jakby się mówili, 77,500. I zapraszam do face to face. Pozycja bokserska. Wielkie brawa dla tych wojowników. I przechodzimy do trzech dań głównych jutrzejszego wieczora. Miała być walka w MMA, niestety zawodnik z Brazylii nie doleciał i będzie walka w boksie. Jako pierwszy na ważeniu w kategorii do 83 kg, będzie to catchweight, pokaże się nam Gabryś Kostaś z Hutnika Kraków. Poproszę o wielkie brawa dla Gabrysia, ponieważ wziął tą walkę last minute. ...83 kg, równiutko. Jego rywalem będzie Michał Guzik z klubu Grappling Kraków. ...83 kg i 200 gram. Zapraszam do face to face. Pełen szacunek. Pozycja bokserska. I nie uciekajcie panowie, bo miałbym po jednym pytaniu do jednego i drugiego. Gabryś, jeśli mogę cię prosić. Wziąłeś walkę w zastępstwie last minute, dzisiaj się o tym dowiedziałeś. Jak się czujesz z tym? Świeżo i jest element zaskoczenia. Mam nadzieję, że jutro też jakoś zaskoczę. Michał, pierwotnie przygotowywałeś się do walki w MMA, mamy boks. Jak będzie? No, jestem gotowy na to wyzwanie, sprawdzę się w nowych warunkach, mam nadzieję, że damy fajną walkę i tyle. Wielkie brawa dla obu zawodników jeszcze raz. I przechodzimy do co-main eventu. Walka grapplingowa, a naprawdę dwóch bardzo utytułowanych, znanych zawodników. Jako pierwszy na naszej wadze w kategorii do 79 kg pokaże się Grzegorz Szulakowski z MMA Solo Team Namysłów. Wielkie brawa dla Grześka.
79 900. Jego rywalem będzie Sebastian Kotwica z klubu Kotwica MMA Team. Brawa dla Sebastiana. Osiemdziesiąt 100. No i mamy to face tych dwóch utytułowanych zawodników. Pozycja bokserska i zaraz zadam kilka pytań. Grzegorz, nasz świeżo upieczony radny. No i jak polityk nam się jutro sprawdza w klatce? Walka w grapplingu. Słuchaj, jestem stary, obolały, kości mi skrzypią, ale jak jeszcze mogę to robić, to będę to robił. No i o to chodzi, czekamy. Szczególnie z takimi zawodnikami, jakim jest Sebastian. Sebastian, ty w MMA nie walczysz, ale to jest druga twoja walka w grapplingu. Ja osobiście bardzo na to czekam. Jak przebiegły twoje przygotowania? Zdrówko dopisuje? Tak, wszystko poszło po mojej myśli, więc super. Cieszę się tym wydarzeniem. Na pewno jutro z Grzegorzem damy dobrą walkę. Także wszyscy czekamy na ten pojedynek. Jeszcze raz wielkie brawa dla obu bohaterów co-main eventu. I przyszedł czas na 11. pojedynek. Danie główne, które mogłoby być uświetnieniem wszystkich gal największych na świecie. Jako pierwszy na wadze pokaże nam się Daniel Rutkowski z klubu Crossfight Radom. Siedemdziesiąt 8 kg. Wielkie brawa dla Daniela. Jego rywalem będzie dawno niewidziany w klatce, ale niesamowicie utalentowany zawodnik z klubu Grappling Kraków, Salim Tuari. Wielkie brawa. Salim wniósł na wagę 79 900. I mamy face to face, o którym marzyłaby niejedna federacja w Polsce. Panowie, pełen szacunek, prawdziwi sportowcy. Bokserska pozycja. Daniel, wracasz do pięściarstwa. Jak się z tym czujesz? Jak emocje? Jak samopoczucie? Bailando jest. Tak, wracam. Fajnie, że mam się z kim mierzyć. Obyśmy jutro dali dobry pojedynek. Salim, dawno cię nie widzieliśmy. Myśleliśmy, że najpierw zobaczymy cię w MMA, a jednak jest boks. Mega się cieszę, że wracam po 5 latach. Co prawda w boksie, tak jak ci mówiłem wcześniej, w wywiadzie. Mega się cieszę i damy jutro fajną waleczkę i pokażemy parę meczków bokserskich. Także panowie, może jeszcze raz pozycja bokserska i wielkie brawa dla naszych bohaterów walki wieczoru. Pamiętajcie, że bilety można jeszcze nabyć w kasach hali Suche Stawy w Krakowie. Gala rozpoczyna się o godzinie 19, a ci, którzy nie będą mogli obejrzeć gali na żywo tutaj, zapraszamy na stronę silesianmma.pl do wykupowania pay-per-view. Ja nazywam się Sebastian Szczerek. Dziękuję wam za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro.